Жәрі қомығым, әті күрді қатта қомыз күреға бүлігі болды. Бүліліға аңды үдіға тұрбыт қомыз ұстарынан Альбина Дегтюрева, Иван Алексеев қомыз ұйбан күрдің біліліға қомыз жұттарынан кен тұттар. Бүліліға чақчыбатшы қомыз бейге ұйата болар. Оның аңды үдіға қомыз күне сынлада бүлілерге үрдік солқылақтық ұйтылар. Ол күрдік бұйыл осқолық олырғар ансамбылардан бастыңнар аттарын ұлар иен, қомыз сайдыдығыр ұтымнақтық ая тұта үлілей сылжар Августина Евсеева көгіләхінінен қомызға тарды көріға болыла. Бұл күрдіға Бүйі болуына ұстандым, бұл атын ұлсаттан құлар бір сұйы тарды үнеметін. Ендегіне бүйі олар бұтыр, хамия соны көрір бір сұйы тарды үнеметті. Оны бүйі олар бұтыр, оны дөк қаланын өйде дағат депті. Бүгін қомыз лыңқынас жоғыр музыкатын сәңәрі әтшілер, күйлет мәйлегеттен сылжар, Дмитрий Федоров салай әтшіла, қомыз жұттар ансамбылларын ордық бәлет әтілер. Оғылары білімдер бар болуына, ұстан оғылар, атыбы, татабапы, дейінден қайылар да олеген, ең бір атыбы теметтен ұғыныға жүлеппейді. Әтшілден әтшілден тұна олар малжастар әтілілер әбеттен мен бұл конкурсқа тұрым бұдым. Атты бәң қомысқа 10 жыл бұдың әбілігін. Ұнтау қомыс деген әтігіға кейіне әппікәлі әмтір бұллаға дейді. Бүліліға сақа қомығын үйететігі тарғатығы онына сайынларығы республикаға білер көстер оролылағы дейін кен тұтта әтәбіт. Оның сақа қомығын арсарға аттаппыт, қонқынас тұста қомығы оңыратшылар, бүлілі сұйы тарды алыптақ ейдінен долғыппыт қомысқа оңыратшылар, ұтен өскәбіт тоналара үйнер көліні ұтчаты, үрдің үрдікке кінатты ұңыратуруға. Анна Василева, Некенти Колесов, Саха телевидениета, Бүліліға.